Nalunaaqutaq nikinnera illit malugaajuk? Nej. Ullaaq sivisoorunartumik taartarpoq. Malugivara uanga. Uanga, uanga sinnartoortara. Suut mamakujuttuussagaluarpara taamani. Uanga taamani taarnersuutaqarpunga. Taarnertullu. Taava uani terrassit aappaluttuunerulluni utoqqaanerujussuuvoq, massakkut toqujartorluni aallartittutut nalilerneqarnikuulluni. Oo. Taava imaassinnaavoq tammartoq aat. Naggueqatitta tuununatsinnilu imaattoq. Ullorissat pillugu oqaluttuassartaa misissorakkit. Aassuut aamma ilanngullugu allaaserinikuuara. Illit ullukinnarmi ullorsiussavaarpit? Inuusooq aallartippoq. Inuusooq naggataap tullia. Tassa imaappoq. Ullumikkut aallakaatitsineq kingulliup tullia Inuusooq. Akornanni ajoraluarpunga. Starterernera malunnarnermik. Eqqaaniarlugu una tulliani Inuusooq aallakaatinneqarpat, tassa 27-ani sapaatip akunneri tulleq. Aallakaatitaq, aallakaatinnikuusaq aallakaateqqissaaq. Ullumikkut imatut aallakaatitarput naggataajuvoq. Ukiup tulliani aallakaatitserunnaassaagut. Ja. Tassa ullumikkut taamatut aallartilluta. Atagu aallakaatitaq ingerlaarteriartigu naggataap tullia. Tassa ullumikkut aasiit maaniippugut NC-mi. Inuit apersugassagut tamaaniissapput peqassappat. Tassa apeqqutissagut ukuugamik nalunaaquttap nikinnginnera illit malugaajuk? Qanoq malugaajuk? Uanga una ugguuna malugivara ullaakkut taartarnera sivissusoq. Taasoq, eqeerniarnarluni, tarrajulaarluni. Tassami soorlu eqeerniarnarluni. Taava aamma ila ullukinnarmut tunngassapput apeqqutissagut. Ullukinnarmita qanoq nalunngitsigivaat? Imaluunniit ullukinnarmi qanoq ullorsiortarpat? Atagu taakku apeqqutigilaartigit. Qanoq ateqarpisi? Aiko. Christian Wiberg. Ja, ullukinneq imaluunniit nalunaaquttap nikinngitsoornera. Ilissi malugaasiuk? Nej. Ullaaq sivisoorunartumik taartarpoq. Taanna ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Aarsi immaqa qasunarnerusarpoq ullaaq. Naa. Immannguaq malugivara. Qanoq malugaajuk, qanoq sunniuteqarpa? Aneertarnera, aneertaraluarama soorlu arlaannik maluginiagaqarnanga kisianni malunnartorujussuuvoq aneerneq. Nikinngimmat maluginngilara. Isumaqarpunga nikisittariaqaraluartoq sanitsinnut tulluarsarlugu. Iluaannermut. Taavami soorlu taarsiortutut misigisaraanni imaluunniit nukillaangasaraanni suut iluaqutaasinnaassasoq aasiit? Osiniliarnissamik immaqa asiknilivara. Ilimanaasinilivara. Aarsi naluara. Ilissi suna iluaqutaasinnaasorivisiuk? Aarsi. Asukia ullora ingerlatiinnarpara taamatut kisianni nalunaaquttap aatsaat imaasinera. Imaat. Malugisorujorujorujussuuara. Timikkut malugigaat suut iluaqutaassanasoraagit taakkununnga? Uattut maluginngittariaqarpaat. Okay. Yes. Taava aamma ullukinnerulerpoq. Ilissi ullukinneq nalunngilisiusuunersoq? Ulloq naanerpara. Ulloq naanerpara. Nalunngilisiuk ullukinnisuunersoq? Naa. Ulloq sivikitsoq imaluunniit arlaannik taamatut. Tassa siulitta, ileqqutoqaat aallaavigalugu tassa, qammanerup uteqqikkiartuaarnerani tunngasuuvoq. Aassuutit tappavani, ullorissat akornanni saqqummernerata, nalunaartaramiuk tassa qammariartoqqilersoq. Taamaattumik uanga aamma immikkut uagutsinnit kisimiikkaluarlunga aamma nalliussisarpara qilaasersortarpunga, siulersuakka aamma maani nunaqartitsisut qutsavigerusullugit, taavalu aamma sapinngisannguannik peqarsimagutta inuminertoorusuttarlunga. Ullukinneq qangaanerusoq immaqa pingaartinneqartartorujussuuvoq aamma ullutsinni ilaqutariippassuit pingaartittarpaat. Nereqatigiillutik, kateriillutik nereqatigiillutik. Ulloq nuannersoq malugalugu. Qanoq ullorsiortarsoraasigit? Assut. Qanoq? Ulloq qanoq atortarneraat? Aja, naamik qanoq atortaramikku. Nå. Nå. Aatsaat tusarpara. Qanoq ittarsoraasigit ullukinnermi? Ja, nereqatigiittarpugut. Aa, ilissi aamma ittarsiortarpit? Ja. Qanoq ullorsiutigisarpisiuk aamma nereqatigiinnerup avata, nereqatigiinngikkaangassi? Biileqattaarluta arlaannik. Taamaasiorniartarpugut. Suu. Ukioq mannami ullukinneq qanoq atussimaarpiuk? Ilimagaara taamatut atussagiga. Ja, kisianni aamma qilaasersortartut peqatigiiffianni soorlu pisoqarniarpasittoq nassinneqarnikuugama, taava aggernissara, najunnissara ilimanarpoq. Tassunga atatillugu uanga ima taamaattoqatikka ilakka takorusuppakka. Qujanarsuaq apersorsinnaagit. Suami tassa. Apersugaqaaluppugut. Ilisimasaqarnerit. Ilaasa ilisimanngikkaat ullukinneq suunersoq. Aamma inuusunnerit taanna taakkuunerupput immaqa ilisimasakinnerulaartut. Taakku eqqarsaatigalugit inuusuttut amerlanerusunik naapilaqarsinnaagutta torrassagaluarpoq. Immaqa taakku ornilaarutit nuiffimmut alakkaalaariarta. Qaneerti? Hej, qanoq ateqarpit? Frita. Aliku. Ja, nalunaaqutaq nikinngitsoornikuuvoq. Ilissi malugivisiuk? Malugivara uanga. Uanga uasinnartoortarama. Nej. Nej. Sanno. Maluginngisaannaq. Suu, malunnarpoq assut. Imaattoq peroriartortillutalu taama nikittaqattaartuaannartoq. Imaattoq ukiut tamaasa, ukioq manna nikinngitsoq. Assut eqqumiippoq. Illit qanoq malugiviuk? Ilava takoqattaarakku ullaarlu. Taava taarnera malunnarnerulluni taamatut? Tiimi nikinngikkaluartoq kisianni taartarnera taavalu soorlu nalunaaqutarput qiviarutsigu nikissimanngilaq kisianni alla offentlig, nalunaaqutaq qiviarlugu en timemik kinguarsimassaaq paatsiveerunnaqqaarpoq soorunalimi. Ilaa nalunaaqutaq nikippoq, imaluunniit nikinngilaq. Nå, nikinngilaq. Soormi taava nikingasut. Imaattoq sungiussassaalaartukasiuk nikinnginnera taava. Imaattoq. Paatsiveerunnalaarpoq. Taavami ila aamma ullukinneq. Ullukinnerulivippoq. Ilissi nalunngilisiuk ullukinneq suunersoq? Naa. Naa. Ja. Ja. Sunaana? Ataatsimoorfik. Nereqatigiittarpugut. Illimmi qanoq nalunngiliuk? Assinga. Nalunngiliuk suunersoq? Ullukinneq. Ja, ulloq taanna seqineqarpoq, tassami, qanormaa oqartarpat. Ja, tassa ja, nassuiarpaloreerpoq. Tassa, ja, ullukinneq. Ilissi ullukinneq susarsoraasigit inuit? Imaattoq nalliuliivippunga niiginnanngorput. Aatsaat illuaraga 24. Taava ilissi ullukinnersiortarpisi? Narsimiikkaangatta. Ittukkut ilagalugit. Anaanagani. Qanoq nalliuttorsiutigisarsoraagit? Nalliuttorsiortarpasippat ullukinnermi? Asuk, naluara. Kisianni taamaallaat paasipajaarnikuuara ullukinneroriarami taava qanoq pinerpoq immaqa Fest. Okay. It's okay. So. Ja. Qujanarsuaq apersulaarsinnaagassi. Qujan, ilissi. Qujanaq apersulaarsinnaagassi. Qujan. Qujan. Nå, qujanarsuaq apersulaarsinnaagakkit. Ja, uanga qujavunga. Tassalu inuusuttut qamanngaanneersut Nuuffimmiittartut apersoqqammerpagut. Imaallaat aamma sulisoq ataaseq apersulaarparput. Ullukinneq taartalernera. Taanna suli ingerlasorujussuarput. Qaniatit. Aanappit eqqartortarpa ullukinneq? Tassa ullukinnertut taasarpaat. Taamatut nerisassat pillerlutik ila. Kisianni uanga silattorama taamatut nerisassanik pillertunik takuneq ullumikkut nerisitseriaaseq allarujussuuvoq. Aamma ullukinnermik naleqqiunneqarsinnaalluni. Taaneqarsinnaapput taava. Uanga meeragallaama mitaartarnikuuvunga. Kisianni massakkut takorluuleraangakku. Timmi pituttaannginnami taamani. Taava ilaanni malersulertaramitigut. Immaqa orlugaluarutta paariaannaagaatigut naluarput ila. Ja. Taava ullumikkut taamaattoqartarnera avaangunarpoq. Kisianni soorlu taamatut assingungajattumik. Tamakkua ussuit, puisit, timmissat, sikukkut aalisartuta, kaniorniartuta, imaanneq qikatakkaangatta, aalisagartorusulluta. Kisianni killormit aqisseqannginnami, taarnaquteqannginnami, tassami qeqertakullaannannguugami. Tassa peroriartorfiit. Peroriartorfiit. Tassa. Suut mamakujuttuurissagaluarpaat taamani? Uagut taamani taarnarsuit qaqortut. Qernertullu. Tassa allamik. Taava eqqaamasarpara sukkut puuleriusannguit sukkulaatit. Aasaannakkut sukkuaraminnguani nioqqutissat tikittoqartarput. Taamaattorli maqaasiineq ajorpagut tamakku. Aamma uagut killormit qatanngutikka makkua allat eqqaassagukka. Mamartutorsuunngilagut. Soqutiginngilarput taamaattunik ussinngikkaluarutta. Allanik nerisassaqaratta. Puisi sorujussuanngortarpara anaanama. Inaluaa panerserlugit. Aqajaruit panerserlugit, saleqqissaarlugit. Paarnanut panerpata, paarnaqalerpat killiikkusatta tungaanut qeqertanut nuniallutik paarnani immerlugit. Qilersorlugit, quimi naatiterlugit. Puisi aggornagit saani killigalugit kaanngartiteriarlugit quunaqqat aputileriarlugit siaartiterlugit tiguit, puisit tiguit. Suliareqqissaarlugit quiqqaanut qimmini susasaajunnaarlugit ilillugit, qiritserlugit. Aalisakkat. Sorsunneq soraarmat 45-mi. Eqqaamalluinnarpara atuarfimminngaanniit aqaguani kalerritsikkami aqaguani nuliat kaagillermat issiavsimalluni kaagimik. Taanna killigisorisarpara. Tassa sorsunneq soraarmat kaagisuukkatta atuartut. Tassunga naliliuttarpara. Taanna uanga iseqqorinngilara. Aamma uanga tamakkua tamaani inuusuttut Malinnaalerama allanut. Piffissaqarfigiunnaarnikuuakka. Ja, massakkut ulloriarsiummik oqaloqateqassaagut, tassa Ivalu Paalak Christensen uaniippoq. Hej. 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 Tassaana ullukinneq taavalu taartarnera eqqartoriaratsigu apererusullutit. Ullukinnermi aassuutit eqqartorneqartartut suunuku? Tassa aassuutit ullorissaapput marluk. Skærmera delilaariarlugu. Ilaana. Taava takussavagut. Ja, oqaluttuatoqqat malillugit aassuutit tassaapput uku ullorissat marluk. Ullukinnermi ullorissat taakku marluk, angutinnguit marluk seqineq aagaat. Nalunaajartorlutik avannaaniunerusoq, takuneqarsinnaaleraangamik ukiukkut, nalunaajartortarput seqineq nuisalingajalertoq. Taava tassa taakku ullorissat marluupput. Ja. Angutit aasaat, ja. Ja. Ullorissat taakku marluk aamma assigiinngitsuupput. Aappaa uani assimi takusinnaavarsi appasinnerusoq Altairimik ateqarpoq. Taava uani qulaaniinnerusoq Tarasatimik ateqarluni. Qalipaataa takuneqarluarsinnaapput assigiinngitsuusut. Altair tungujornerulluni. Tassa inuusunnerugami. Taava uani Tarasat aappaluttuunerulluni, utoqqaanerujussuuvoq. Massakkut toqujartorluni aallartittutut nalilerneqarnikuulluni. Oo. Taava imaassinnaavoq tammartoq aat. Qaaminilaarumaarpoq. Uani Tarasatsi uagut seqinitsinninngaanniit sisamariaammik oqimaannerugami. Taava massakkut toqujartornermini qaavatungaa alliartorluni aallartereerpoq, taava qaaminilaarumaarpoq supisilluni, taava kinguneqassalluni Planetarius 2-imi qallunaatut taasagaq, taavalu ujarak heliumimik sanaajusoq. Taavalu ilaa aamma eqqaasarpaat ukiukkut kisimi aassuutit nuisartut. Taavalu aasakkut imatut ullorissat takorpiarsinnaanagit. Sooruna? Ja. Ukiukkut aasakkullu uagut seqineq kaavinnerani ingerlaarfipput tassani peqqutaavoq. Uani takusinnaavarsi ukiup ataatsip iluani nunarsuaq seqineq kaajallakkaa. Taava seqernup kaavinnerani qummut ammullu nunarsuaq sammiveqarpoq. Kisianni nunarsuup nammineq imminut kaavinnerani kaaviffiata ingerlaarfia 23 grader sinnilaarlugu equngavoq. Taava taanna peqqutaalluni ukiukkut ungasinnerusumiikkuni, aasakkut ungasinnerusumiikkuni Kalaallit Nunaat qaammarfigineqartarpoq. Taamaattumik aamma avannaani unnuaq naallugu qaamasartoq. Taava ukiukkut qaammarfigineqarneq ajorluni. Taava taamaalilluni unnuakkut taartuaannarpoq. Assinganik aamma ullorissat allat qilammi aalajaallutik toorneeqqatut inissisimapput. Taava ukiup aamma ingerlanerani assinganik ilai nuisalertarput ilaalu nuisaannaavittarlutik ilai nuinngisaannarlutik. Taava tassa taakku aassuutit ukiukkut kisimik nuisinnaasartut. Ja, avannaani. Avannaani. Yes. Qasunaaffa. Ja. Arlaannik allamik eqqaasassaqarpit? Avannaani uagut iluatsitserujussuarnikuuvugut tassa qanikkatta uani nunarsuup kaaviffiani. Taava nunarsuarmi allami Antarktisimi kisimi aamma tamanna takuneqarsinnaavoq, ullorissat 24 tiimit sapaatip akunnera ingerlanerani ukioq naallugu ilai ersittuaannaavimmata. Taava ulloq naavillugu misissorneqarsinnaallutik uani Kalaallit Nunaanninngaanneersut ullorissat avannaaniittut, taava Antarktisimi kujataaniittut. Taava taakkua ulloq naallugu misissorneqarsinnaasarput ingasapput ukiukkut qaammarneq ajornerani. Okay. Torrak, imaallaat paasisaqarlualaarpugut ukiukkut kisimi nuisartut. Taavalu ukiukkut soorlu taama taartigisarnersugut. Ivalu, qujanarujussuaq. Illillu. Bye. Bye. Nå, sunaaffa. Atagu allamut ingerlaqqeriarta. Ja, Doris, illit opgaveliornikuuvutit tassa inaarulaasumik allallernikuullutit. Ullukinneq taavalu aassuutit tamakku pillugit. Qanoq paasisaqarpit? Tassa inuiaqatigiit kulturia oqaluttuarisaanerallu Ilisimatusarfimmi. Ilisimatusarninni soraarummeerutitut inuit naggueqatitta nunatsinnilu imaattoq. Ullorissat pillugu oqaluttuassartaa misissorakkit. Aassuut aamma ilanngullugu allaaserinikuuara. Tassa paasinikuuara naggueqatigiinni taakkunani ima aassuut ataatsimoorfiusoq oqaasii taanna taaguutaa kisianni aamma ileqqutoqqat eqqarsaatigalugit. Tassa nalliuttorsiutigineqartarsimavoq nunatsinni aammalu naggueqatitsinni. Tassa tivanermik aammalu qamingaarnermik, mumernermik, taavalu aamma kalaaliminernik nerisani ila kalaaliminertuullutik, inuminertuullutik, taavalu aamma atisaliaminnik tunioraallutik. Aamma aassuut tassuunaannaanngitsut ataatsimoorfiusimavoq, tassa ullukinnersiortarpugut sila qaammariartulertarmat kapiarlakkunnaarluni imaluunniit qaammanertusiartulertarmat. Kisianni aamma naggueqatigiinni taakkunani aassuut naleqqatut, sumiissusersiutitut piniarnermik atorneqartarsimalluni. Taava taanna aassuut ullukinnerlu ataqatigiipput. Tassa imaappoq, aassuut ila Otto Rosing atuakkiaa malillugu Kulunnguami ilaatigut oqaatigineqarpoq. Aassuutip nuinissaa qaasiut nakkutigineqartarpoq. Taavalu aamma asaluusat aamma nakkutigineqartarlutik. Taavalu immap sarfarnera. Taakkua tamarmik inissikkaangata taava tassa aassuut nuilertoq utoqqaanersap nakkutigisarpaa. Taavalu aassuut nuigaangat qanoq erinarsortarsimapput tivallutillu taavalu tassa tunioraallutik. Taava taamatut qaammariartuleraangat sivikitsuaqqamik aassuut nuisasarami qaammaraangat tassa tarrittarput. Taamaammat ersigunnaartarpoq taamaattumik imaattoq. Illuikkaminni taakkunani najukkaminni ila pulaaqattaallutillu imminnut tunioraattarput qamingaarlutik. Allatillu nuannisartarsimallutik. Tassa Hans Egedep allassimasaa malillugit 1721 sioqqullugu tassa tamakkua tamarmik pisarsimapput. Ullorsiutigisariaqarpaat. Ja. Taava tassa tunumiut taasarpaat Asiit, kisianni kalaallit nunatsinni amerlanerpaat aassuut, taava Avanersuarmi Aagguup. Tassa oqaluttuatoqqani assigiinngitsunik imaqarpoq. Tassa ullorissat taakku aaneqarput. Aamma angerlartussianik taaneqartarput. Kisianni aamma oqaluttuatoqqat malillugit nukappiaraq Iliarsuk aamma taanna arnarmik utaqqamik malersortilluni. Tassa inuit taakkua qangattarput. Kisianni aamma oqaluttuatoqqat allat malillugu ernutariit malersuuttut tassa taanna nukappiaraq naalasseriittut aatarsuata imaattoq. Imaattorsuarmik, saanersuarmik anaalertarsimavaa tassa qimaalluni taamatut ullorianngorsimapput. Taava tassa oqaluttuat assigiinngitsorpassuupput taakku ullorissat aassuut malillugit. Tassa Meqqusaap oqaluttuaa taanna malillugu Avanersuarmi oqaluttuaq allaat aamma taanna saqqummerpoq. Tassa imaappoq, immaqa aamma kalaallit namminneq taanna oqaluttuaatigisimavaa kisianni aamma ila tupinnanngitsumik Avanersuarmi imaattoq isaaffiusarsimavoq inuit nunanganinngaanniit, Canadaminngaanniit, Alaskaminngaanniit, allaninngaanniillu. Taamaammat oqaluttuat assigiinngitsut tassani aamma pilertarsimapput. Kisianni aamma soorlu nalunngikkippoq taanna aaneqartoq. Taamaattumik oqaluttuat assigiinngitsuupput. Taava una Kalaallit Nunatsinni kisimi pisarpa, imaluunniit aamma allani pisarpa, ulloq aassuutit, imaluunniit aassuut? Naamik tassa oqaluttuatoqqat malillugit imaluunniit misissuinerit Hans, qanoruna Knud Rasmussen misissuinerit malillugit, aamma Gustav Holmikkut allaaserisimasaa malillugit. Naggueqatitsinni aamma nalliuttorsiutigineqartarsimavoq. Kisianni Quebecimi tammarsimavoq, taava Iglulimmi taamatut aamma nalliuttorsiortarsimapput. Aamma nunatsinni. Kisianni Inukitsussat Satoqanaq oqaloqatigigakku Qaanaaminngaanneersoqarpoq. Qaanaami imaluunniit Avanersuarmi nalliuttorsiutigineqartarnera ilisimanagu. Kisianni Knud Rasmussenip allaaserisaanik takuneqarsinnaavoq Tunumi nalliuttorsiutigineqarluartarsimasoq. Massakkullu nalliuttorsiutigisarparput, ileqqutoqaq taanna ingerlateqqillugu. Aa, taava imaappoq Qaanaami taamaattoqarpallaarsimanngilaq. Tassami apersugara malillugu, kisianni tassa ila uani misissuininni paasivara ilaatigut tammariartorsimasoq ilaatigut aamma ileqqut taanna sumiiffinni assigiinngitsuni. Kisianni qujanartumik nunatsinni uagut taanna uummarteqqillugu ingerlateqqipparput. Yes, qujanarsuaq apersorsinnaagakkit. Illillu. Kakkaak. Ullukinneq taartarnera taakkorpassuit. Taavalu ullukinnermi oqaluttuat assigiinngitsut assigiinngitsorpassuit. Illit ullukinnersuussamaarpit? Tassa aqagu ullukinneq aammalu juullernissaanut ullut sisamaannanngorlutik. Juulliaqqamut, kisianni juullimut tallimat. Tallimat. Ja. Taamaammat ukiumut iserluarisi, juullisiorluarisi, ullukinnersiorluarisi, ukiut nutaami takoqqinnavianngilagut, kisianni Inuusup Radio ingerlaarumaarpoq. Taanna tusarnaartarusukkussiuk. Uagut maanngaanniit aallakaatitseqataanngitsumik aallakaatitserput tamaanga killippoq. Bye, ajunngikkisi, paaralusi. Bye bye.